Halleluiah. Tuni hih bang nipi ni hun pha ngahsak i Topa Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni-a hih thu ngai kha khempeuh tungah zong i Topa in ah amah Jerusalem zuanah a gualzawhnate nang a ding hong hisak henla, pahtawina a tan mah bangin ah tuni-in amah hangin ah pahtawina thang tangsak ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha i kipia hi. I tapidaw ni thupi i neihte sungah hih Palm Sunday nisuh nipi i cih pen a manpha diak khat zong na na hi hi. Hih a manphat diakna thu pawlkhat zong tuni-in ah tua tungtawnin tha la in ah kihanthawn nuam hang. Topa kammal Lai Siangtho simna nei masa pah ni in ah, Lungdamna Mate lian 21na sungah a neu 1 panin ah hi ding a, 11na ciang bang hi ding hi. Ahi zongin ah ka deih deuhna mun a tangthu i theihsa ahih manin hong sim ning in ah, a neu 9na, a mai-ah a pai mihonte le a nungzui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Topa in ah i sim a kammal i tan tek a ni in ah thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah nasia takin ah mipite in ah pahtawina kammal a gen tua pen tuni i bulphuh nop hi. Khatna ah i Topa in ah leitungah a Pa na semin hong pai a, nasia takin na hoih tampi a sep lai-in khatvei lian pahtawina na tang hi. Cinate, miphakte, bilbingte damsak hi, mittawte, khutzaw khezawte damsak ziahziah in ah misi nangawn na nungtasak kikin na hingsak kik hi. Hih zah na hoih tampi a sempa pen khatvei lian pahtawina na kipia hi. Tuni ahi hi. Hih in ah bang lak hiam cih leh, na hoih tampi na sem zong, itna tampi na khahkhia zong, thu hoih tampi na bawl zongin hih leitungah pahtawina cih pen kingah khol lo thei hi. U sung nau sungah zong deihsak mahmah, pawlpi sungah zong vei kei, i kim i kiangah zong minam a ding ahi zongin ah lainat kei in ah, hanciam kei napi in mi tampite in hong mukhial lel, telkhial, hong langpan, hong ko, hong gensia zaw lai. Topa Jesu bang a sanggamte tektek a zahpih hi. Hun khat lai-in a khuapihte in ah Mary tapa, Joseph tapa ci-in na neu bawl mahmah in ah na simmawh lai uh hi. Hih zah a na hoih a sem i Topa Jesu pen pahtawina kipia het lo hi. Tua ahih manin i nuntakna ei thu-umte in i phawk ding in ah, na hoih i sepna peuhpeuh ah pahtawina a na om hi lo hi. Na piakkhiatna, na veina, na itna, na khualna cihte le thu hoih na bawlna cihte tungah mite a lungdam ziahziah a, a hoih a na min a pha dingah hong genkhol lo in ah, hong langpanin hong gensia in na zakteh kithanemsak ken. Mihing khi hi, kithanem thei hi. Kikhasia thei hi, kiheh thei hi, na kisa ngeungau thei hi. I deihsak mahmah mite in ah hong gensiat ngaungauna, i vei mahmah mite in ah hong langpan ngaungauna, i panpihpih mite in ah i langkhat ah a pang ahi, hong do ahihna na muh ciangin ah na sa ngaungau ding hi teh. I Topa tua bang tektek in ah na kibawl hi. Tua ahih manin i Topa en in ah tha la ni. I Topa misi nangawn a thosakpa thah dingin ah, gawhlup dingin ah vai na hawm tazen uh hi. Tua ahih manin leitung mihing Pasian thei lote dan hi. Tua ahih manin ah Topa tha la ni. Na hoih i sepna kithanemsak kei ni. I Topa Jesu hih ni in ah pahtawina a ngah mah bangin ah khatvei teitei nang hong kipahtawi ni tung lel ding hi. Na na hoih sep cimtak ken. Topa ading hoihtak na nuntaknate thanem ken. Mite tung itna khualna na neihnate kiam ken. Topa nang hong pahtawi ni hong tungsak ding hi. Hih leitungah a tun kei leh zong Jesu pen khuk khempeuh in, khuk dinin lei khempeuh in phat ding hi cih ni a tung ding ahih mah bangin le a tung ahih mah bangin, tuni in ah a nung ciangin ah nasia takin ah kipahtawi veve hi. Tu laitakin leitungah la a kipahtawi pen Jesu min hi. Tua ahih manin tuni in ah dah kei in, kithanemsak ken, tha la in. Na hoih sep ding cimtak ken, pahtawina bekbek kilamen nawn ken la, i Topa mitsuan in ah nungta in. Nang hong kipahtawi ni pel lo tung ngiat ta hen. Nang tungah lungdam a kikoh ni, nang tungah hih leitungah hi ta hen, vantungah hi ta hen, minpha na ngah ni Topa in hong tungsak ding hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I Topa Jesu in hih khatvei sunsun a ngah pahtawina hun sungah amah kiang pahtawina na tang ziau loin, gualzawhna na tang ziau loin ah, a thupi mahmah nih pahtawina na ngahsak hi. Khatna ah nisuh, nihna ah lapi ta lano ahi hi. Hih tengah nisuh nipi kici liang hi. I Topa Jesu a kipahtawi nipi zong kici lo hi. I Topa Jesu Jerusalem a lut nipi zong kici lo hi. Hosianna nipi zong kici lo hi. Nisuh nipi kici mawk hi. Amen. Nisuh i cih kung pen ei khamtung lam bangin a kithei, palakah a po lel, sawlte mah tawh kibangah a po singkung khat hi. Amah pen a lamdangpi a mi phawkkhak singkung zong hi lo hi. A hoih lialua kei singkung zong hi lo hi. Ahi zongin ah amah i namtuamna in bang hiam cih leh, khal ta leh, phalbi ta leh, tuk ta leh, no suah sitset in ah nisa khuahun kikhel cihte pen a man ah thuak zo hi. Tua ahih manin ah na no suah den thei hi. Tua ahih man hih in bang hong ensak hiam cih leh, i tapidaw nuntakna sungah nisuh banga leitung khuahun a kikhel hun om hi. I nuntakna i senpi hun om, haksat hun om hi. I lawhcin hun om mah bang lawhsap hun om hi. I innkuan i ki-it liailiai ni om mah bangin i kitot ziahziah ni om thei hi. I lawm i gualte in ah maipha hong piang ni om mah bangin hong galbawl tawh a kibat ni om thei hi. I pawlpi sungah hi liailiai in a nop i sak innkuan i bat ni om a, khat veivei i gal le sa i bat ni om thei hi. Khuahun kikhel thei hi. Ahi zongin Jesu nei taktak pahtawina a tang ding thu um mi a kicite kuate hiam cih leh, bang hun bang hun a ci ni kilaih ta hen. Ama i Pasian sungah a lawpna, a lungdamna a kisusiasak kha lo, a buaisak lo, a kikhop ding a thadah lo, a Pasian phat ding a thanem lo, Pasian a ding a piakkhiat ding a nusia lo, a lawpna a kamsak lo. Halleluiah. Tua bang mi haksa mahmah hi. Hih nisuh in ah a nuntakna khuahun in amah susia lo hi. Nisa khuadamte in ah, guahzute in ah kisusiasak loin, dum in ah a teh a no suah theih bangin, tunin i tapidaw nuntakna bang hun bang hun hi ta hen, Topa tha la in a kino suahsak thei dingin Topa in ah nang thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tha la tantan in, lungdam teitei in, Pasian mah zuan tantan in, Topa a dingin ah kilawp suah tangtang in, mite in ah na thanem nading, na keu nading, na puk nading, na hoi nading, na kattum nading hong bawl nuam ding hi. Na tuk mu nuam ding uh hi. Na thanem mu nuam ding uh hi. Khuahunte hong kilaih ding hi. Mite hong itbawlnate, hong pahtawi dante, hong lawmbawl dante hong kilaih ding. Kithanemsak ken, amau tung kinga ken. Jesu tungah kinga inla, Pasian kammal ah kinga inla, Topa panin ah lawp gige den lel in. Halleluiah. Tua bang dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khatvei pawlpi sung khawngah a lawp deuh, a kizang thei deuh khawng hong om hi. Upa sung khawngah a lawp deuh hong om hi. Music tum lam khawng zong a lawp deuh hong om hi. Worship lam zong a lawp deuh hong om hi. Ahi zongin khatvei tak ciangin ah hong thadah ek thei hi. A koi bang hiam maw, a khuahun hong kilaih mang hi. Zong hong om, hong pai nawn mel lo cih khawng, om hithiat kei cih khawng mu thei hi hang. Tuate pen bang dan na hi thei hiam cih leh, khat i gensiatna, ko-ekna khawng, langbawlna, hawlkhinna khawng na thuak zo lo in ah, a lawpna, a lawp ding bang na lawp nawn lo, hong ut nawn lo. Tua hi ciangah pawlpi sung khawngah zong amah dawimangpa mi a om khia lua e, pawlpi sung khawngah zong dawi mi zat ngiat a om e. A tamzaw numeite bang hi thei hamtang e. Khat veivei pa, pasalte lakah zong om kha inteh. A tamzaw numeite lakah kam tam ngiat, thusia gen ngiat, mi a lawp khat om leh lawp semsem hen ci lo, a thadah nang gen ek, a thanem nang gen ek cih khawng pen kua pawlpi, kua pawlpi om hamtang hi. Tua bang numei na hih khak leh zong nak hamphat loh ding cih pen ken hong lametpih hing. Lai Siangtho a zia in ah na hamphat nang om lo hi. Nang na kiphal leh tua hi. Tua ahih manin a lawp hih banga a lungdam khawng, a kizen khawng i muh teh siate kilungdam, Pasian lungdam hi. A nu a pate aw, a sanggamte lungdam ding hi. Topa a hat hong kithawi khawng, nang zong nang tektek a gen siasia nu le a thanem nang a bawlbawl nu zong na innkuanpih khat, na sanggam khat tua bangah a lawp hileh lungdam ding hi teh. Mi lawp cianga susia nuam se cih zong sinsia, lungsia, lungsim hoih lo mahmah ahi hi. Tua bang dingin kiphal kha ken. Bangbang hi ta leh hih bang mite om ding ci lel ni. Ahi zong nang kithanemsak ken. Amen. Tuni-in ah tuate hangin ah hong hazat bawlna le tuate tuam bawlna hangin ah kithanemsak ken. Tha la tantan in. Tua ahih man nisuh bangin ah Topa mah na liatsak leh, ei, a ni hong tung ta hi. Gampalak ah a po lel nisuh pen va kilo ta hi. Amen. Va kila ta hi. Amen. Amah kiphawk ta hi. Jesu pahtawi nadingin ah tua nisuhte kilam ziahziah, kilam ziahziah in ah, nasia takin ah nisuh hiangte tawh, Hosianna, Hosianna, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen ci-in ah Jesu pahtawina in nasia takin ah kizang hi. Kilam ziahziah hi. Tua ahih manin tuni-in Topa thu ah tha na la tangtang in, na kithanemsak ken. Ni khat ni teh aw, hong gen siasia kam in, hong lang bawlbawl kam mah in nang hong pahtawi ngaungau ni Pasian in tungsak ding hi. Amen. Mordekai tungah Haman in haza lua mahmah ahih manin a sih nading tong 70 val khuangpi phut hi. Ahi zongin ah Mordekai kikhai loin Haman kikhai hi. Mi na hazat thapai a, mi tungah sinsia lungsia na neih thapai leh nang thuak kik ding a gu, tua teng na thuak ni teh hehpihhuai mahmah ding hi teh. Tua manin tua bang nuntak nading kiphal ken. Tua manin ah mi a pahtawi thei zong kisam hi. Ahi zong mi hong pahtawi kei hong phamawh kei. Topa na tha kinemsak ken la, Pasian na liansak lecin hih nisuh bangin hong kisang lapin ni khat ni teh nang Pasian in ah hun pha hong pia ding a, hong kipahtawi ni tung hamtang ding hi. Tua ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa vaihawmna ahih manin ah kipahtawi hi bek tham loin ah tua ni pen Jerusalem a lut ni, Jesu gualzawhna tawh a pai ni pen nidangin kiciamteh lo hi. Jerusalem cih zong kilo lo hi. Bang zong kilo lo hi. Lapi zong kilo lo, lano zong kilo lo, Jesu nangawn kilo lo in ah nisuh kilo zen hi. Halleluiah. Nisuh nipi ci-in ah a min kipia hi. Tua ahih manin ah Topa ah kithanemsak het loin Topa ah tha la tangtang den in. Na no suah ten lel in Topa in a ni hong cingsak ding a, nang hong kipahtawi ni tung ding hi. Hong gal bawlbawl lei, hong gal bawlbawl, hong ko siasia lei leh khutte a cih nading thei loin nang hong laptoh tentan ni tung ding hi. Topa in tua dingin thupha hong pia ta hen. A banah lapi ta lano ci hi. Topa Jesu in ah mai-a khua ah va pai le uh cin lanu ta kikhih mun uh teh ci hi. I Topa Jesu in hihte ka gen pak nop in ah, ka kalhelh nop in ah, lapi ta lano ci hi. Lanu ta kikhih ding hi ci hi. Mailam hi, a nawksa uh mun hi lo hi. A pai nang uh hi pan hi. Topa Jesu pen mailam a neipa hi. Mailam a theipa hi. Na mailam ama khut sungah om hi. Nang khut sungah om lo hi. Pasian in a beisa tu laitak mailam a khut sungah om hi. Halleluiah. Na mailam nuntak nading pen thei lua hi, Pasian in bang piang ding. Ni khat ni teh bang om ding na mailam ah, thupha a om ding pen Pasian in ah thei lua hi. Thusia a om ding zong Pasian in thei lua hi. Jesu khut sungah na mailam om hi cih thei in. Tua ahih manin Jesu khut ah i ki-ap ngam ding kisam hi. Amen. Nungzuite zong va pai vilvel takpi uh hi. A thumang zong kisam hi. Hih nungzuite gel zong thumang mahmah hi. Nungzuite gel va pai pah sen hi. Tua ahih manin i pawlpi sung khawng ahi zongin ah, i innkuan sung khawng ahi zong, i minam sung khawng ahi zong, thumang cih pen thupi ngiat hi. Nu le pa thupha zong tate veve lak panin a thumangten ngah deuh hi. Nu le pa maipha zong a thumangten ngah deuh hi. Piak theih ding khempeuh a thumangten ngah deuh hi. A dangte muhdah hi lo hi. Maipha cih pen thumanna om hi. Pawlpi sungah zong tua hi, pahtawina cih pen a thumangte tawh kithaihtan hi. A thumangte tungah thupha a om ding zong kilawm hi. Tua ahih manin a thumang i cihte pen mihingten a piak theih thuphate pia inteh. Ahi zongin ah Pasian in mihingte piak theih loh thuphate pia lai ding hi cih pen ka upna hi. Halleluiah. Tua ahih manin pawlpi sung khawngah, emlen khawng ahi zongin, music tum khawng ahi zongin ah, worship khawng ahi zongin ah, na panmun khat peuhpeuh, na pawlpi upa hihna, na numei makai hihna, Pasian deihdan taka kalsuan a, zahtak ding siate zahtak thei a, it ding kilawmte na it thei a, ahi a level thupha om taktak ding hi. Tua ahih manin ah Pasian deihdan a tuni in ah na na kikalsuan theih ding, na na ki-ap theih ding thupi, tua bang thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah a thumang i genna hi. Tua ahih manin a thumang lungtang pen Pasian deih hi. Humbleness, humility i cih pen tua hi. Kiniamkhiat, nengchah cin a tita. Thupha i cih khempeuh pen a niam lam zuan a a na pai hi in ah, a kiniamsak, a lungsim a niamsak, a lungsim a kiniamkhiatte nuntakna sungah thupha luangluang ding hi. A kiphasak a, ahi pah gemgam, ahi veuvau nuamte pen thupha a ngah ding zah kikhol thei nawn lo ding hi. Hun khatte a ngahsate bei lai ding hi. Kisak kha ken, kiphasak kha ken. Cikmah hun in a nu na pa simmawh ken. Hong vei mahmah ahi, hong vei lo siate bel gen thei keng. Hong vei mahmah ahi, na inn sungah tampi tak thungetna le thupha hong bawl khin na sianu siapate galbawl kha ken. Cikmahte thupha ngah lo ding hi teh. Tua ahih manin ah a hun lap in ah a thumang ahi thei ding Pasian thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih tengah Topa Jesu in bang gen hiam cih a kikhih lanu ta ci se hi, a kikhih. I nuntakna pen a kikhih hi. Dawimangpa'n hong khih hi. Pawlkhatte natna tawh hong khih hi. Pawlkhatte nupa kilem lohna tawh hong khih hi. Pawlkhatte sum le pai haksatna tawh hong khih hi. Pawlkhatte nuntakna a tuamtuam, dam lohna, zawngkhalna, kilem lohna cih tak hong khih mang hi. Dawimangpa'n na lungsim hong suaktasak lo hi, mawhna tawh hong khih hi. Hoih lohna tawh hong khih hi. Zongsatna hoih lo tawh hong khih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu in bang ci hiam cih leh, va phel un ci hi. Halleluiah. Jesu pen nang hong suaktasak nuam hi. Tuni a hong khih bang hiam? Na lungsim hong khih bang hiam? Na lungsim hong suaktasak lo bang hiam? Jesu in ah tuate khempeuh pan ah hong suaktasak dingin ah tuni in ah hong pai ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian kammal na na kidawh theih ding kisam hi. Na na kiphal ding kisam hi. Tuni in ah na na lunggulh takpi ding kisam hi. Nang hong suaktasak ding Jesu hi. Jesu leitungah hong suaktasak dingin hong pai a, tua ahih manin ah na suahtak theih nadingin tua Jesu ah kiphal in ci hong gen hanthawn nuam ing. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lanu ta pen tua nungzuite in khih, a khihna khempeuh phelkhiatsak hi. Suakta hilhial sa in ah om hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian nasemte ahi zongin ah, tuni in ah nang a dingah Pasian in a koih na siampite ahi zongin ah, tuni in ah it bawl, zahtak bawl, thupit bawl in. Pasian a it taktakte ka cihna hi. Nang hong khihcip natna pan suakta dingin Jesu in thupha hong pia ta hen. Hong khihcip mawhna panin, siatna, zongsatna hoih lo panin Jesu in tuni hong suaktasak ngiat ta hen. Na zongsatna hoih lo khempeuh le tuni na dam loh zawngkhalnate pan hong suaktasak ngiat ta hen. Tuni na lungsim kisuantak den keinate pan hong suaktasak ngiat ta hen. Tuni na innkuan kitelkhialhna, kigalbawlna, kilangneina, mite simmawhnate pan Jesu hangin suakta ngiat ta in. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Halleluiah. A suakta mi ahi dingin Topa'n nang a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih tengah lanu tate na le Pasian nasemte a kaihna zui hi. Amen. A paipihna zui hi. Amen. Tonkhawm uh hi. Halleluiah. Tulai in ah Pasian kiang hong tunpih dinga hong zawn, Pasian in a zat mite langpan kha ken. Simmawh bawl kha ken, neu muh kha ken. Na pastor-te na neu muh leh, na pastor-te na langbawl leh, na pastor-te na muhkhialh leh, dawimangpa'n chance la ding hi. Amau zong thanemna nei khanteh, ahi zongin ah nang tuni in ah a thakin ah amaute Pasian thuman takpi a hong paipih mah hiam cih en inla, tua hong paipih takpi leh zui ngam thei in. Halleluiah. Topa deihnate hong hilh leh zui ngam thei in. Topa phasakte hong hilh leh zui ngam thei in. Topa i lampite hong hilhnate zui ngam thei in. Tua bang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A hampha dingte in Pasian mite i lamlahnate zui thei hi. Pasian thu nungtate zui thei hi. Tuate pen mi hampha dingte hi. Nang zong a hampha dingte sa kil dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian nasemte lampang pan zong ki-et ding om a, i pawlpi mite ahi zong, thu um mite ahi zongin i kaih tak ciangin ah Pasian deihna lam i kaih ding, Jesu omna lam i kaih ding kisam hi. I khua lamah i kaih khak loh ding, i minam lamah i kaih khak loh ding le i beh lamah i kaih khak loh ding thupi mahmah hi. Tulai in ah mi tampi, siate sung hi ta hen, pawlpi upate sung hi ta hen, tanau din, beh din, khua din, bawng din cih pen a munmun ah om hi. Tua bangte pen a tamzaw hampha lo hi. Mi nawngkaisak, a gentehna bangin Pasian nasepna huang sungah a innkuan uh tam ahih ciangah amau kituam pawl se, thu tuam bawl se, sum khawng tuam neih se, pawlpi vaihawmna langkhat khawngah Pasian thu a kipaipih ding mah, a zuih ding mah zui nuam lo, ki-etna tawngsak se, thupha ngah lo ding. No etna tawng a thupi hi lo. No i unau tam a thupi lo pawlpi sungah. Pasian deihna zui dinga na ki-apna thupi e. Halleluiah. Thupha na ngah theih nadingin na pawlpi sungah na tate, Pasian nasemte khut ngai-in na pastor-te thupha piasak tangtang in. A birthday nite ah symbol ken, na siapa na sianu'n a muhte a zakte lamdang sa ding hi. Aw, a tate ading thupha a deih lo mi in kei hong it lo hi, kei hong ngai lo hi, kei hong simmawh hi, hong zahtak lo hi cih pen awtu in thei ding hi. Siate'n love gift bekbek a deih hi lo hi. Siate'n ah na thupha ding uh a deih hi. Mun tampi ah i Pasian a thei lo ci, a nei lo ci ding i hiam ah, pawlpi mi sia it lo te'n ah, a simmawh te'n ah, piangthak lo te'n ah, a tate uh birthday khawng pen siate thupha piak ngiungeu cih khawng thupha a om lam thei lo. Siate simmawh ahih cianga tua bang thupha pia dinga zong deih lo. Tua pawlpi ah na om thaman pen na tate tungah thupha a pia dinga, thupha a bawl dinga, khut nga dinga, a suah nite thupha a pia dinga na zat nop loh siapa tung panin nang tungah kha thupha, leitung thupha tampi luang lo ding hi. Mi tampi tua bangin lungsim sek ngeungau in a om hi. Kiphal zen uh hi. Pawlkhat ten ci, siate love gift piak ding nei lo. Siate love gift piak ding nei lo hi dek lo hi. Siate love gift bekbek a en hi dek lo hi. Siate pen pawlpi mite vei in ah a sia bawlna, a zahtak bawlna a muhte a lung a dam ngaungau hi siate. Tua ahih manin ah na siate na it hiam? Na tate thupha pia dingin na muang hiam? Na inn sungah thu a ngetteh thupha tung dingin na deih hiam? I mite sungah mi tampi takin a omna siate neu bawl ahih manin ah a nuntakna siatna tampi tuak bek tham lo in ah hamsia ngaungau mi tampi om thei a, tuate sungah nang na kiphal leh nang thu hi. Tua ahih manin ka gen nop in bang hiam cih leh tuni in ah Pasian mi, Pasian in a sawl mite neu muh kha ken. Tua mah bangin ah ei Pasian i nasemten zong i mite Pasian thu ah i deihsak ngam ding kisam hi. Halleluiah. Jesu kiang mah paisak ni, sam tangtang ni. A khasiat ding uh khual ken. A ut uh le nuak hen, a ut uh le kum khat nuak hen, a ut uh le pawlpi pan taikhia hen. Pasian deihna khat na genna hanga Pasian deih hi hi, i nuntak dan ding hi hi, a ki-it dingte hi hang, a kilem dingte hi uh teh, hih bang a bawl dingte hi uh teh ci-a thu hoih la hoih na hoih Pasian deihte na genna hanga hong mudah a, hong ensan a, hong ko hong gensia pawl taite tai ta hen ci ngam in. Nang hong it nawn lo, nang thupi hong sa vet lo pawlpi mi khat in tua bangin tu hithiat lo hi. Nang hong it sunsun, nang hong nai lai sunsunte nangawn pen amau nang hong mudah dingin ah pawl zong uh hi. Tua in ah supna lianpi hi. Tua ahih manin ah natna kilawh kilawh in ah ngakhong mah takawng ciang nga tali long poh a cih bangin ah ngakhong kici ngasa numei khat hangin ta gunkuang sunga ngasa khempeuh uih than hi a cih bangin ah khat i ginat loh numei khat, san khat i ginat loh hangin khat veivei a hoih a thupi mi tampi zong uih thei hi. A kam uh, a ngaihsutna uh, a gamtatna uh. Tua ahih manin ah hihte thuman Pasian nasemten na gen ngam leh Topa nang tawh ding lel ding hi. Na nasepna Topan hong dinpih peuh leh gualzawhna hun khatte hong pai veve ding hi. Mihing sangin Pasian kihta zaw in, mihing sangin Pasian zahtak zaw in, mihingte i nuak ding le deih loh ding ngaihsut kenla Pasian in hong nuaksan ding le a deih loh khak ding lau in ngaihsun in. Tua bangin zong Pasian nasemte Topan tha hong guan ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topan ah lapi ta lano a kiangah a tun ciangin ah tua lano la i cihte pen a lete hi. Mai le a ngawng khauh a kisin thei lo ganhing veve lak pana a kep hak a zual lo ganhing hi. Ahi zongin ah Jesu a tungah hong tuang mawk hi. Dai khipkhep hi. Halleluiah. Tuni a thusia gengen, tuni a a le mahmah, a khuaval mahmah, zu tep le muam, guih theih kham theih, a ut a nuam a om, biakinn tung ngiat lo, mi khawng a gen siasia, thusia lamah a hat ngiat i cih khawng, online tung khawng a ciakciak thapai, mi gensia a ta awng baba thapai cih khawng, khasum sang kei ta le full time a a sem zo cih khawngte pen a dang hi lo, a kisap khat uh om e. Jesu tuang nai lo. Jesu a tuan takte hong zual ding e. Jesu a nuntakna uh a muh khak uhte, honpa, gumpa, tanpa hong san uhte hong kilamdang ding e. I pawlpi sungah zong tua hi lel, inn sungah zong tua hi lel, a thuak hak vanvan, thusia lama thusia pawi vanvan om thei hi. Jesu in a sukkhak ding kisam hi. Na nuntakna tua bang na hih khak leh a hun lapin Jesu na nuntakna sungah sang in. Amen. Topa na hong zualsak ding hi. Na thuman lohnate bang thumangsak ding hi. Biakinn na lunggulh lohnate bang lunggulhsak ding hi. Pasian na thupisak lohnate thupi hong sasak thei ding hi. A thupi pen Jesu na tungah na nuntakna sung hong tuan ding kisam hi. A phal dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na nuntakna hong kikhel ding hi. Amen. Tulai leuleu in ah pawlkhat in ah Jesu ka nei hi ci, ka piangthak hi ci leuleu in ah, ahi hangin le mahmah hi. Jesu a tuan ma sang, Jesu a tuan khit pen, Jesu a tuan ma sangin ah nasia zaw, a thuman loh dan, a siattat dan, a gitloh dan, a hoih loh dan, suksia semsem cih bel Jesu tuang a sa hi in ah tuang lo. Tuang lo. Tulai mi tampi tak tua dan om hi. Jesu a tuangsa nupa khat om e, Kawlzang ah. A zi pen a kihei hiathiat hi in ah, a pasal pen a nawhtat vatvat khat ahih ciang a, tua leh khuasung vak ding ci, a pasal zong pheksa leng in ah, a cycle set nu in ah, tua leh a zi a tuang khinsa in ah tai ziau. Tua leh, ya, lansong, Kawlpi lansong khawng a tun tak ciang a, a nung a et a leh, lawm a ci a leh, a lawm om lo. A mawk peuhmah, a koi teng a kia na hia ci a, a delh to kik a leh lamkal a kiasa a delh a leh, a lawmnu inn sung pan a, a van teng tawh zi pai ding, na ding liat luat mawk. A tuangsa, a tuang hi lo. Aman hopihpih, huih vua dei mate khawng ci. Teng i leita maw khawng ci, kuppihpih, hopih, hopihpih. Ai a lawmnu tuang lo. A theihte delh kik in a zi la kik ai ve. Ute naute, tuni in ah Jesu tuang lo na nuntakna a tuangsak kha ken. Na nuntakna sa Jesu hong tuan taktak leh a kilamdang zualna thak, kikhelna thak, nuntak kilamdanna thak khat a pian a piang hi. Halleluiah. Na duh kilamdang ding hi, na ut kilamdang ding hi, na deih kilamdang ding hi. Pasian nasemte tung na puak lungsim kilamdang ding hi. Ka lawmpa khat in hong gen in ah, ka siapa uh bel Biden deih khia mawk in ah, numei le numei kitenna khawng a pi kei in ah, Lai Siangtho deih loh tengteng a deih kei khat hi in ah, Pu Biden ban a ngah loh takteh an bang ne zo lo, sermon zong pia zo lo hi, hong ci ai ve. Ahi zongin ci tua ka lawmpa thupi ka sak. Ka siapa pen zahtak veve, it veve ing ci ai ve. Kei sia ahih manin ken ama deih teng deih hamtang ding cin ka ngaihsun kei a, ken tua teng Pasian thu tawh kituaksa lo ka hih manin ah ken ka sanpih kei hi ci sia. Halleluiah. Tua zong pilna le thupitna lianpi piangthak taktak cihna hi. Tua ahih manin tuni a Jesu tuang taktakte tua bang hi. Siate thanem mahmah, leitai kei, politic uk kei, tua bek tham lo, siatna lamsang a pi kei, tua nangawn ahi tenga tua ka lawmpa pen piangthak mawk ahih cianga telsiam lel in a thu ngetsak lel ai ve. Ko ko gen siasia se lel lo. Halleluiah. Tua bang thei din Topan thupha pia ta hen. Lano tungah Jesu hong tuan tak ciangin ah zual hi. Na nuntakna Topan ah tua bang din thupha pia ta hen. Jesu a tuante, Jesu a tuang hih lano nuntakna ah a paina lampi kilaih hi. Khuata a, khuano khat a vak kawikawi den nuntakna panin ah khuapi lam zuanin a kipaipih ta hi. Amen. Jesu na nuntakna hong tuan taktak teh maw, a khangto ding nuntakna, a lawhcing zaw ding nuntakna hong paipih takpi ding hi. A hampha zaw ding nuntakna hong paipih ding hi. Thupha ngah zaw ding nuntakna Jesu in nang hong paipih takpi ding hi. Halleluiah. Topan a thakin tua din thupha pia ta hen. Tua bek tham lo khuapi lam zuan bek tham lo in ah mi tampite kigingsa in na om in ah, a puante uh na phah in ah, nisuh hiangte, sawlnah tehte na phah in ah, nasia takin na kidawn mawk hi. Jesu a dawn khempeuh in Jesu pahtawi a, tua amah a tuanna lano pen angtang takin tua a kiphahte sikin ah pai zen hi. Ute naute, Jesu in amah a kipahtawinate nang hong tangsak ding hi. Amah ngah ding hamphatnate hong nesak ding hi, hong sangsak ding hi, hong musak ding hi. Cidamna thak hong pia ding hi, khansauna thak hong pia ding hi, makihonna thak hong pia ding hi. Lungnopna thak hong musak ding hi, ki-itna thak na innsung hong ciamsak ding hi. Nasem na bawlna a mazanna thak hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Lapita lano in ah Jesu a tungah a tuansak manin ah enhuai mahmah mawk hi. Ladang khempeuhte in tua laitakin ah a gal pan en ding uh a, engkhia mahmah ding uh hi. A kikaih laitakin bel koi lam zuan dei tam pawlkhatte in ci khante, a mangthang ta dei tam ci khante, ahi zong mangthang dek lo hi. Pasian deihna lam a zuan mite hong mangthang lo ding hi. Hamphatna tampi tawh tuni dongin Lapita lano in tangthu a han mawk hi. Nisuh nipi a kigen sialsial in Topan deih hi cih kigen den hi. Tua ahih man Topa deih a kiphal, Topa deihna a kipia, a ki-ap ngam lano pen tuni dongin a tangthu mang lo hi. Topa adingin na pawlpi sungah na kipiak ngamna, na tangthu na at ngam leh, Pasian min adingin na hauhna tawh, sum le pai piakkhiatna tawh tangthu na at ngam leh, na awngaihna tawh, na lungsim hoihna tawh tangthu hoih Jesu adingin na at leh mang lo ding hi. Na pilnate na kiphatsakpi a, na hauhnate na kihsakpi a, tuni na kiphatsak luanluan a, na siamnate Topa deih lo leitung adingin na zat tum a leh, a bei a bei ding a na tangthu zong a sia mahmah in ki-at in ah, zong mi nong phawk nawn lo in na tangthu maimang ding hi. Tangthu nei i cihte pen, tangthu hoih nei i cihte pen Jesu adingin a semsemte, Jesu ading a kiphal ngam takpite hi. Na pawlpi sungah hi ta hen, na unau na innkuan sungah hi ta hen, Topa ading a kiphal takpi ahi dingin Topan thupha pia ta hen. Hih Jerusalem mite in ah Jesu na pahtawi ziahziah uh hi. Nasia takin ah Hosianna, Hosianna, Pasian min tawh hong pai pan thupha ngah hen, a sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen ci-in ah na pahtawi ziahziah uh hi. Ahi zongin Jesu in a denteh bang gen hiam cih leh, Jerusalem aw, Jerusalem, ci-in ah na tamlawh mawk hi. Ute naute, bang hangin tua bang tamlawh kik hiam? Jerusalem mite lungsim Jesu in thei hi. Tuni-a a phatphat ahi, Hosianna, Hosianna ci-in ah, Topa aw honkhian, Topa aw honkhian a ci kei teng mah in ah Jerusalem khuapi sungah maikal ah that un, that un, si ta hen, si ta hen ci-a a awng dingte lakah a pate hi ding cih pen Jesu in mukhol hi. Jerusalem khuapi pianzia mukhol hi. Lungsim mukhol hi. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah lungsim takpi tawh Pasian i phat hiam? Lungsim takpi tawh Pasian adingin ah na i sem hiam? Upa i sem hiam? Pawlpi sungah i kipia hiam? Hun khat takteh i ki-apna pawlpi pen a gensia thang, a mindaisak, i siate khong a langpan, i siate khong lungtang na sak, dikngem na sak a, a gukha teng khempeuh na inn sungah na dawnkhak takteh na khitui luang ngelhngelh a, hankuang sungah kisial a, hanlam na manawh uh takteh thuak khak na sak hangin ah, tuni-in ah na nuntakna sungah tua banga na kiphalkhak loh ding thupi hi. Hih Israel-te in ah Topa Jesu a kithah ding lai-in ah Pilat in ah a khut sil hi. That ngam lo hi. Mawhsakna pia ngam lo hi. Mawhna mu keng ci hi. Ahi zong Israel-te in bang ci hiam cih leh, ko le ka tu le ka tate un hih pa mawhsakna a gukha ka thuak ding uh hi. A thaman ka thuak ding uh hi ci ngam hi. Thuak takpi hi. Tuni dongin leitung a galhau pen Israel-te, i tezilate hi. Hitler in tan guk bang, teng 60 bang that hi. Thuak ngeingei uh hi. Mawhna nei het lo naungekte, khangnote, a it huai mahmah nungak khangnote, tangvalte that ziahziah uh hi mawk hi, ute naute. Thuak nung a cih ban thuak takpi hi. Tuni-in kingam taka Pasian deih loh khat aw, bawl ding sem dinga ka thuak le thuak nung na cih le thuak takpi ding hi teh. Tua sangin kikhel in ah Pasian deih lamah na lungsim hei in. Pasian ading na kipiakkhiatna a pha in kipia in, a hoih lamah kizang in. A hamsia ding lam lawmlawm ah na kiphal ding hong deihsak lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jerusalem mite bang lo-in ah, tuni-in thu um i cih thupi taka Pasian a khephung dongah i Topa deih a citakte ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih tungtawnin ah i muh theih dingin ah Jesu a pahtawi ziahziah, a phat ziahziah, Hosianna ci-a a pahtawi ziahziahte in ah sung panin sau vei lo-in ah galbawlin si hen ci-in ah khutlamte mah hong hih kik zel thei mah bangin i nuntakna sungah hong phatphat, hong it bawlbawl teng mah in ah hun khat tak ciangin ah hong pahtawitawi tengin tualtang denna hong nei thei hi. Hong galbawl in ah, hong gensia in ah, hong langpan in ah i gal lian pen suak thei hi cih pen hong phawksak mahmah hi. Tua ahih manin lei-a muan ding khat zong om lo hi. Nang kong muang hi Topa cih ding loh ngal a dang om lo hi. Topa mah muan pen in nei ni. I lawm hoih pen Topa hisak ni. I lungsim khempeuh i sunkhiatna Jesu hisak ni. Tuni in ah a muantak pen lawm hoih pen Jesu bek om hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh na kilawmtat tektek leh mite in ah hong langpan zo lo tektek ding hi. Mite in tawmvei hong phat inteh, Kawlte in chimuan ta yet ke ye khon na yet ci. Ni khat hong phat ding a, ni sagih hong gensia ding hi ci. Man lua hi. Ni sagih hawmthawh huai lai hi. Ni tampi a kumin hong gensia ding hi. I pu i pate in ah thupha in kongbiang kan lo, thusia in mualkua khum a cih bangin ah thuhoih na bawlte in a inn kongbiang zong kan zo nawn lo ding a, ahi zongin ah a thusia gente un mualkua bek hi lo leitung bup zel ding hi. Hih bang mite tampi om hi leitungah. Tua ahih manin tuni tha la ni. Halleluiah. Tua bang ahi lo ding zong nang na thu upna munah Topan thupha hong pia hen la, a hoih ahi ding Topan nang zang ta hen. Hih bang na thuak leh zong thanem kei la, Topa muang in lawm hoih pen in nen, tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Tawpna dingin ah Hosianna cih tawh khum nuam hang. A khiatna in ah hong hon in, thu hong ngen ung cihna hi. Hosianna, Hosianna. Nasia takin ah Israel-te kiko in ah hong hon in ci. Bang pan hon ding? Tua lai-in amau nam lungtang khauh mahmah hi. A diakin ah Roma khut nuai a om ahih, mi khut nuai a om ahih manun ah Roma-te lel ngiat uh ahih manin ah tua khut sung pan suahtak ding lunggulh hi. Messiah, Khrist hong pai ding cih pen Roma khut sung pan lakhia dingah a ngaihsun ngiat uh hi. A kumpipa ding uh pen hih leitung a ding lamen mahmah uh hi. Tulai thu mi tampi takin zong Jesu pen leitung a ding nak lamen lua kha uh hi. Hauhna ding lamen lua hi, damna ding lamen lua hi, nopsakna ding le thupha ngahna ding bekbek lamen lua hi. Tua bang mite in a deih bang un a pai loh takteh thanem gawpin, thadah gawpin ah, na khempeuh a ngaihsutna uh kisia mang thei, a upna uh khahsuah mang thei hi. Jerusalem mite tawh kibang hi. Jesu in gum lo hiam tua hi leh? Hon lo hiam, tan lo hiam? Amau ngaihsut bangin bel bawl kei mah. Mihing pen Pasian in ei ngaihsut bang tektek in na khempeuh hong bawlsak lo hi. Ahi zongin a thuk zaw in bawl hi. Halleluiah. A thuk zaw in i cih takteh hih tengah en leng. Bang hiam cih leh Jesu in samsiatna khutnuai pan honkhia hi. Mawhna khutnuai pan honkhia hi. Sihna khutnuai pan honkhia hi. Kamsiatna khutnuai pan honkhia hi. Amau tangin singlamteh tungah si hi. Suaktasak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih mite in ah Jesu i sepna tel lo, ci le sa bek adingin deih lua, kha adingin mu thei lo ahih manin ah Jesu pen na nial kha uh hi. Tulai thu um mi tampi in zong Jesu leitung ading a lamet luat manin kha adingin en thei lo ahih manin suplawh uh hi. Tua ahih manin ute naute, Hosianna ci-a Topa hong hon in, hong hotkhiatnate mu thei in, lungdam ung ei, praise the Lord, hallelujah a ci theite dingin Topan nang le na innkuan thupha hong pia ta hen. Ko nong hon khin hi, nong damsak hi. Ko nong hon khin hi, nong suaktasak hi. Ko nong hon khin hi, mawhna panin nong khahkhia khin hi ci-in lungdam a kote dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nisuh bangin ah Topan ah ni khat nite nang hong pahtawi ta hen. Lapi ta lano bangin ah Topa na nuntakna hong tuang hen la, pahtawina tampi hong tangsak ta hen. Hosianna ci-in ah a ki-ot bangin ah tuni in ah praise the Lord ci-a hong theite hong hisak ta hen. Jerusalem mite Jesu in a tamlawh bangin, a kah lel bangin ah Topa Jesu a kahna a piangsakte hi loin a lungdamsakte hi-in ah, tuni in ah Topa Jesu hong huamna nuai-ah a nungta siamte hi ni ci-in Jesu min tawh nisuh nipi ni in ah hih zah kihanthawn hang. Hamphat lawh dingin ah thupha san lawh dingin hih thugenna tungtawn panin nang Topan thupha hong pia ngiat ta hen.